Innām ilo iien in ekar itok juon jabōn kōnnaan ñan program in ñan an kajjioñ kōmeḷeḷeiki. Im naan in juon naan kadudu ak ekadik kajoor im ḷap. Etan naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien jirma. Jirma, kanooj kōpopo ilo bojoñ im ete bwe en jab jako. Meḷeḷein jirma, ṃan maroñ ko, maroñroñ ko an kajoor in Anij nij. Eḷaññe kwe juon ri jeḷā Anij nij, eṃṃaan ak kōrā, im aṃ jerbal kōn Anij nij bajjek, im kọkkurkure elōñ wāween, ekwe jirma wōt emaroñ bar ak rupe kajoor in maroñ in Anij nij eo aṃ. Etan men eṇ rupe kajoor in maroñ an Anij nij ko jirma. Ekwe naan eo in ekar itok kajjitōk kake. Jej jab meḷeḷe etke ri kajjitōk rein raar letok naan in jirma ke naan in ebwe an kaamijak im ḷap peḷaakin. Ijoke ñan ajri ro reddik bwe ren meḷeḷe jirma, ekwe ej kajoor in ṃan maroñroñ in Anij nij ko ak kōkpāl ko im ettōban ko im men ko eiielḷọk wōt. Ñe rej ba, etke ejako an ḷeeṇ kajoor an Anij nij, eṃōj jirmaiki. Eṃōj rupi kajoor in maroñ ko an. Ekwe etan naan ṇe jirma. Ekwe ejāmin aetokḷọk ad wōj roñjake bwe ej iien tok. Ak eḷaññe kwōj jañin lukkuun jubūruoṃ kake, ekwe tōr Alele eo ṃōk bwe kwōn lo ṃool in. Ak ilo iien in, jenaaj kōṃṃakūt ṃōk kiiō ñan bar juon ikkure. Kiiō ñan ad pād iuṃwin taitōḷ eo ekkā ad wōj likḷọk jān iien ñan iien pitōk pein jibwid im jiṃṃaad kōn juon jabōn kōnnaan eo kar itok kajjitōk ikijjien bwe laajrak in eṃṃakūt in an jọteen in en kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Innām naan eo in mertibōn ak mertibtibōn. Naan in juon naan ebwe an kijoñ kab ḷap okjān. Meḷeḷein naan in mertibōn, māāl kaṇ kab jenkwan ak añin an kar uwe im lōtlōt ñe ekar baj kōto men eo, kōto ḷapḷap, jeḷak ilọk ebwilọk niim bōb im mā, jeba mertibtibōn kar kōto eo, ak mertibōn kōto eo ear buñlọk. Ke eta bar jet kain ko rekar jerbali im rupi im eṃṃakūt jān jeṇe kōn kōto. Jeba kar mertibōn ṃweo wōt ekar jutak ijin ṇe ak ejako ilo kōto ḷapḷap eo. Meḷeḷein naan in mertibōn, māāl kaṇ kab jenkwan. Ak kōnke eṃōj an rup men eo ekar pād ijo bwe ekar buñlọk juon kōto ḷapḷap im rupe im kọkkure im bōkḷọk ṃōttan jān ijo, jeḷak ilọk jej jab loa, jej lo wōt mertibōn ak mertibtibōn ak māāl kaṇ kab jenkwan. Ñe ekar baj aire men eo jenkwan an kar kōbwij laḷ. Ñe ekar baj ṇo men eo jenkwan an kar tọre aolepen jo im erom kuṃlaḷ. Ekwe rej ba mertibtibōn ṇo eo ak mertibōn kōto eo. Juon in naan ebwe an ḷap im kajoor ak eitōn jako rainin. Innām ri kajjitōk ro rein raar jilkintok kajjitōk in aer bwe program in en kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ bwe ṃōttan naan ko raorōk, reḷap, rekijoñ, ak rej itōn jakoḷọk wōt raan kein. Ekwe eñin kar naan eo ekar itok kajjitōk kake ñan eṃṃakūt in laajrak in an jọteen in rainin.